pamilya. Dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya. Digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo. May takot sa Diyos. Asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya. Asin iba pa. Ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na paghapon po sa kabos natin mga Parantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Hain man po kamong lapalop kan kinaban. Diyos marhay na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Aldowning. Ano ang daw na partner? Webes na. Webes na. Yes, opo. Good afternoon sa Gabos ng mga Parantabay. Welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya. Mga tugang pig-aktibar kan Police Regional Office 5 ang Bicol Shield Sarong Comprehensive Security Initiative matapos na itaas sa heightened alert status at bilog na nasyon kasunod kan pagkakaarestar kay former President Rodrigo Duterte. Sigun kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andy Dizon, nasa 10,000 na police personnel ang ipig-deploy sa 6 na probinsya kang Bicol Region. Sinabi ni Dizon na mas pinakusogman ang motorcycle and bicycle patrol units bilang pagpapakusog kan presensya kan pulisya sa mga urban areas, public spaces, as in key roadways. Para kay iniipig pautagman ang random as in strategic checkpoints sa mga major highways, city centers, as in key entry and exit points sa Kabikolan. Sa paagi kay ni mas madaling makontra ang mga illegal na aktibidad as in pagresponde sa mga emerhensiya, sinigman ang pag-enhance kan overall security visibility sa palibot. Okay, so nanataran talaga partner sa bilog na Bicol Region. Ano kasunod kang nakabandarang heightened alert status sa bilog na nasyon, mahigpit man ang seguridad digdi sa Bicol Region bilang pagsunod sa direktiba sa gobyerno nasyonal and of course sa bilog na pwersa kang Philippine National Police. Okay, asahan na tabi dito tabi mga tugang diyan sa luwas kung mapapansin niya to dakul po na talagang mga kapulisan. Yes, opo. And actually partner kumbaga suspendido man partner ang leave privileges na ipigtao sa kapulisan. Kaya halos gabos na miyembros kang PNP talagang aktibo partner and daim una sinda pigtawan ning pagkakataon para makapag yung leave baga bakasyon. Kung baga nasa full status alert sinda, no? Yes. Full duty status, no? Dahil ko ang pigtutugutan na makapag-live sa indang mga trabaho. Yes, saro partner sa pinakamarhay digdi sa pagsiguro kang seguridad sa Bicol Region is ang Bicol Igwaning pig-apod na Bicol Shield. Kumbaga ini ang comprehensive plan talaga kang kapulisan digdi sa Bicol na nagisiguro kang security sa rehiyon and of course bilang pagkontra sa mga illegal na aktibidades lalo na partner ang manlain-lain na sukarabasan so manlain-lain pagkrimen na pwedeng mangyari galadalan. So, lalo na paparani naman ang local and national elections. Yes. Kumbaga, ini, sabi nga sa Tagalog, mas pinaigting. No? Mas pinaigting. Correct. Okay? So, anyway, maray na paghahapon po sa Giraray. Para sa kabusyata mga Parantabay, pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-891-5475 and live man kita sa tuyong Facebook page via DZGB News Online. Hello kay Nelia Marandanas and si Michael Lita Luces. Yan. Salamat tabi sa Indo. As of now, nakaantabay na sinda sa tuwing Facebook Live which is sa DCGB News Online. So, di po paglingawan na i-follow sa tuya na Facebook page para sa mas dakol na impormasyon na sa tuya na makukuha, no? Alright? Yes, and sa may mga nakasirip digdi sa kuya sa likodan. Yes. Alright. May mga magayon akong kaibahan digdi sa likod part. Garo ka mo dyan, nasa beauty pageant. Okay naman, pwede na kami mag-andar.
Magkaroon ka muna sa jeep. Magbiyahe na kami. Yes, mga tugang, maray na pagkahapon po. Igwa kita ni mga bisita, ngunya na pagkahapon. It's our pleasure na makaibanan po sa tuya ng mga interns Wow. from Bicol University. No? Yes. Okay, so kikipag-ulay-ulay sindangon yan, magchichika-chikahan kita ngunyan na pagkahapon, may kinaaraman sa indang mga status, no? Bilang sarong aki, no? Bilang sarong aki sa panahon, anong panahon ngunyan? Ha? Ano na ba? Anong Anong ka ba? ba? Gen Z? Gen Z, Gen Z. Gen Z. Pareho Anong pala sunod kita. sa Gen Z? Ano na? Alpha? Alpha. Gen no? Alpha. Sa mga Gen Alpha, di ba? Ako, Alpha ako. Garo na pagbayaan na kata Kuya Iya. Pero di iman. Mas nagiging kita ta kaiba ta sinda. Oo. Oh, Alpha na ka mo? Ang Alpha, bebe, ano yan? Naganoan? Anong edad? Anong year? Anong year inaki ang Alpha? 2013 to 2025. Sisa yung inaki sa sa 2013. Wala ka mong Alpha. Gen Z ka mo. Kami ni Ate Jen ang Ang Alpha. Alpha, oo. Kami Kami ni Ate talaga Jen. taaki pa kami. Pagbigyan nyo na kami na maging Alpha. Para mataas ang grades nyo. Pagbigyan. Sige daw, pamigbilado muna yung sa tuya ng mga Alpha. Sisayang mainot sa Indo po. Pangaran, address, edad, and how do you feel right now? Okay, Sige. sige. So hello, I am Johanna Agripa from Bicol University and I live in Taysan, Legazpi City, Oh. 22. Pero mas na nasa beauty pageant talaga kita, ano? Pwede mag-Bicol tabi, ha? Tabaka Ayaw. di kita magkasarap, di ko ka masabutan. Next is Ayan, maray na hapon po. Ako po si Bea Nunez, 22, from Bicol University, from Bugtong, Legazpi City naman po. taga-Bugtong, 22, okay? Jasmine, sige na, ininutan ko na sa pangaral. Sige na, ikaw man, candidate number 3. Maray na hapon, tabi. Sa mga paraan tabay, ako si Jasmine Bausing, haling Bicol University from UAS Albay. Yan. Taga-Uwas. Uwas nun. UAS nun. Ano ang maipagbabalaghibog mo or sa Tagalog, ano ang maipagmamalaki mo sa Uwas? Siyempre, ang kadagatan. Wow. Yes, mga resorts. Anong midid na kadagatan sa Uwas? Paingurag, madam, pero ang pinaka, ano pwede mag-promote, ay? Basta Basta cool. White Beach. Yes, White Beach. White Beach. Okay, alright. Next, the last but not the least, candidate number 4. Marhay na hapon po sa mga nagdadangog. Ako po si Justine Kathleen V. Escobal, 22 years old, haling Bicol University, and taga-Bugtong po. Oy, taga-Bugtong. Pareho ka mo taga-Bugtong, ano? Yes po. Wow. Ano Kabarangay ni Ana, ni Karen. Ni Karen. Oo. Anyway, salamaton sa idong oras ngayon na pagkahapon na iiba na nindo kami and then magchichirika-chika kita ngayon na pagkahapon. May kinaaraman, ini partner ngayon na pagkahapon na tatayaon sa tuya ining mga kaakian, youth, no? Our freshman ka mo, bako man? Bako naman. Dati, 4 years ago. Senior. 4 years ago ka, freshman ka mo. No? Fresh pa. Fresh pa? Oo naman, super fresh pa yan. Talaga. Bagong Okay. ano yan, bagong mata. Bagong muli na Ano ba? Ano ka mo? Paroy. Paroy. Okay, partner, muna na pagkahapon, kay Banantan sa tuya ng mga interns from Bicol University. Anyway, anong course pala nindo sa BU? Broadcasting and journalism. No? And my question is, Budget. sisay ang nagpili kan sa indong mga kurso? Kami po. Kamo? Sure Yes. ka? Yes. Oo. Personal. Gabos ka mo personal choice nindo. So wala sa indo kang wala sa indong masunuring bata na nagsunod sa gusto kan magurang na maging journalist ka ngaya someday. Wala man. Wala Ah, po. ka- Preference na.
Okay. Kagustuhan. Kagustuhan. Main choice talaga ni the partner. Yes. Kasi may mga experience baga ang ibang mga kabataan na ginusto kang magurang sa kurso nila. Correct. Iyo, totoo. In fact, kang mga nakaagi bagang pagkakataon, no, iba kang nakaaging may intern kita pag i-interview ta, sabi ka Yes. ni ba, ano yan, ano da yan, so magurang da ninda ang nagpili kan sa Yes. indang mga Oo. kurso. But Oo. fortunately today, ang mga pag-iribata from Bicol University, sinda ang nagpili kan sa indang mga kurso. Okay, Ah? sige. Aramon ta partner kung sinda mismo ang nagpili, kamusta so pag-handle ninda kang sitwasyon kang pag-aadal ninda? Oo, saro yan. Ano, kamusta sa pag-handle nindo kan pagklase nindo? Nag-e-enjoy ka mo habang nagkaklase or nadidipisilan ka mo dahil enjoyment or nag-e-enjoy sana ka mo? Para sa ko po, kumbaga ako po so nagpili kang course ko Oo. mismo. Habang nag-aadal ako, na-enjoy ko siya. At the same time, nadidipisilan kasi dipisil yung course. But, kumbaga, na-enjoy ko siya. Muya ko yung tigigibo ko po. Oo. And thankful dahil so pamilya ko, supportado ninda ako. And kumbaga, nagtatao sinda king strength Yes. sa mga tigigibo sa pag-aadal. Okay. Another follow-up question. Sabi mo baga, so pamilya mo, suportado ka sa pigigibo mo. Anong impact sa sarong estudyante na suportado kan pamilya ang pigigibo niya or ang kursong kinuha niya? Anong impact sa imo? Dakula siyang tabang kasi if sa mga pag-adal mo nadidipisilan ka, syempre may madudumanan kang support system. May madudumanan kang tao na pwede mong taraman kung ano yung problema mo. Yun. At the same time, kumbaga sindaman yung nagtatao king advice sa mga dapat mong gibuhon. Syempre tasinda yung pamilya mo ay nakakaaram. Support system, 'di ba? Support system. Dako lang talagang bagay no na ang pamilya Yes, support. oo. support Yung system. pinaka-importante partner sa mga kabataan, sumamataan ninda na yaon. So, pamilya sa support system, kumbaga sumasasarigan talaga. Yes, ano. How about you guys? So tulo, suportado ka makang pamilya nindo sa indong mga kurso? Yes po. Si Bea. Bea? Yes. The impact pareho ba? Yes po. Kasi I grew up in a family. Dakol ako sa pamilya na close po sa public speaking. Kaya Ayun. to. They're very supportive. At the same time, nagdadamag po sindangon Ay, yan. talaga. Batian Hello. nindo si Papa kasi Mama nindo, no? And don't forget to say thank you. How about you, Miss Agripa? Ako din po, choice ko yun. Hindi man sila nag-control or di man din ako tigsabihan kung ano yung course na gusto nila para sa ko. Ako yung nagdesisyon. Dahil duman, mas nag-bloom ako as a person, nag-grow ako kasi igwa man ang mga regrets kasi mga dipisil man baga ang course ko. Pero, so regrets na ito, tiis ko siya kasi ginusto ko to. Yes. wala akong karapatan mag-ano. Pinapanindihan ko na lang po. Ayan. Yes. Ano, support Yes, system ang nag-support po nakukuha mo. sinda duman. Okay. Kay ano yan? Kay Jasmine. Sa kuya, dakulaon pong tabang na ang pagsuporta kang mga magurang iyon so pagalunon ka na sa pagklase pero naiiling mo sinda na aram mo ito so tig-cheer up ka paninda Opo, yes. Matataraman ka na madipis na ini pero so pagsuporta na big ano ito so anong term duman so Kaya mo yan. yan, so araw kayo Oo. sa oral daw na bako lang so pagpangaji. Nagdakula po kaya ako sa pamilya na sa ang pagpangaji po talaga Yes. ang way ninda sa pagsuporta. Pag may mga minsan pag sa church po pigasabay ninda ako sa ano ini sa prayers yun po. Ayun, ano? Kumbaga, very, ano ka mo, ha? Very, put kayan, maswerte, di ba? Maswerte ka mong mga kaakian, no? Alright. So, since na masaswerte sa tuya ng mga kaakian, ngunyan na mga, minagurangon ako partner, pag sinabi Kaya ko mga kaakian, ano? Garo baga sa nakalihis ng nagkaperang taon partner mo. Gurago na si Kuya. Iya nga pa din. Sa mga sister ta. Okay. Diba? Sige. Sa mga ano ni sa mga sister ta. So garo sa nakita magturugang-tugang digdi mo yan na mag-uronay-uronay. Feel free na sabihon sa indong mga gustong sabihon mo yan. May kinaarama sa mga questions ni Ate Jen. Yes. No? All right. So bago kita
maghanap buhay. Pag may hapot ako sa Indo na pwede nindong simbagon taon-taon, ano. Our first question, ano, may ano kaya may mga sabi may mga sabi-sabi, no? Na kuno na nagsasabi na ang mga kabataan daangon yan. When we say kabataan, bako po siya so aki na 2 years old, 3 years old. Ini pong mga kabataan na pigapod, ini so mga youth, di ba? Yes. Mga youth. Sabi ka ni ba, iba na daan mga kabataan ngunya. Iba. When, Do you believe? When you say iba, parang wala na duman sa tigaapod na pag-asa ng bayan. Depende sa kung paano na iiba. So, later on, aramon ta so changes kan mga kabataan mo yan. Kasi may do you agree with me or duman sa statement na iba na ang kabataan ngayon? Yes. nag-agree sila. Nag-agree sila na iba na ang kabataan ngayon. So let us see taon-taon sa tuyang pagbalik, ano, aram mo ta kung ano so changes, and then kung kamo mismo part kamo kang changes na ito, and then pwede niyo doon istorya sa muya, paano maiintindihan ang mga kaakian ngunyan? Kasi may sabi ni may kanta baga kay ito na ang awit ng kabataan, aram niyo dito, so ang awit ng kabataan, ang awit, basta dahil ko tatao magkanta medyo sintonado kaya si Kuya A pag mga araw kaya, ano? So sabi ninda, lalo lang kaming hindi maiintindihan. Subukan nyo kaming sigawan, lalo lang kaming hindi maiintindihan. So, ito sa sarong magayunon na linya kan sarong kanta, awit ng kabataan, subukan nyo kaming sigawan, lalo lang, ano ba tama ba ang pigsasabi ko? Lalo lang kaming hindi maiintindihan. So, let's define mga changes kan mga kaakian ngunyan, and ano ang masasabi nindo, and do you belong to the changes? Sa tuya pong pagbabalik, oras, alas 2:24. An oras hatod sa Indokal Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Smile always! Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugdunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen.
Alright, balik po kita sa tuyang pinag-erestoryahan ko yan na pagkahapon. Yun na nga ining mga changes partner, ano? Yes, Kan opo. mga kaakian ang awit ng kabataan. Kabataan, diba? yes, oo, Kasi and- sabihon, bako lang siya so awit, mga boses kan mga kaakian. Yes, opo. And sabi ta ka sa bagong partner, bago kita naghanap buhay, aaramon ta sa mga kaibahan ta na mga interns from Bicol University kung ano su buhay-buhay nindangunyan, ano su mga changes, and kamusta sa development, and paano ninday ni pigmamanihar na ngunyan so henerasyon ninda. Okay? Sige daw, si Sir pwede nag-inuton partner. Okay, si Sir, pwede, ano sa mga, ano yan, madaman kita sa indong mga paghiling-hiling sa satuya na society, sa satuya na kapalibutan, ano, sa satuya na mga kapwa, mga youth, di ba? Sa mga kaparehotang youth, no? Ano ang changes ngunyan versus kay itong panahon mini Ate Jen? Diba? Ano sa nahiling nindong pagbabago? Para po sa kuya, ang generation mi po ngunyan is very vocal. Opo. Very vocal. Very vocal. Mga matitibay magkanta pag Hindi po. Ibig sabihin po nun, yung mga opinion po namin, tiga-express mi po. Tapos pag may naiiling kaming sala, lalo na sa society ta, dahil kami tahimik lang. Tiga balangibog mi kung ano yung dapat na tama at naiiling ming dapat na itama. Yes po. So man, kaato po kaya, nasanay kita ng mga aki na kapag nagataram kita, kaya nagasimbag kita or may argument with parent and mga aki. Tigiisip kang mga parents na nagasimbag kita na maraot ito. So kita man ng mga aki, tumatahimik na lang kita. Pero para sa muya ay para sa kuya, minsan ang mga parenta is minsan sala man sinda. Hindi man sinda perfect. Tapos may scenarios man na kaming mga aki, kay puwan man kaming dangugon. Yes Ara po. man ni mama mo, natigsabihan mong sala sinda. Daiman po. In general po yun. In general. Baga na, Mama love yung nagkikinig mama. na si mama mo ha, tsaka si papa mo yan. Okay, I got the point. Ano, Yes sa po. punto ni Joanna, sindangon yan, ano, sa mga youth ngunyan, especially ni mga Gen Z, kung ano ang nahiling ninda, mataram sinda, ma-react talaga sinda. Yes, kumbaga partner, na mapupugulan ang boses nila. Yes, kung ano ang sa indang namamatean, mataram talaga sinda. Which is very different kan panahon ni Kuya A. Kang inat baga partner. Di naman akong maibang maituro eh. Kang inat baga partner, dai ka makapagsurusimbag Yes. sa magura. Baloon mong sumimbag Diba? ka. Grabing higpit. Pag sumimbag ka, duwang bagay. And Makulugan ka or papalayason ka. yes. Uso talaga kayo ang palayas. Tama. Dakulon po ang mga ano yan, siguro sa mga nakakaistoryahan ko na mga ahead man sa kuya, Okay. no? Bako pa akong pinaka-ahead. Ahead man sa kuya. Pag dakulon ka to ang naglalayas, nakikipagsapalaran, nagpapasiring sa Metro Manila for a long period of time. Okay. Tapos mauli digdi sa Bicol, may pamilya na. Iba na, no? Oo. Dahil yes. sa daisin na nagkasundo kan sa iyang magurang. But now, ano nga yan, may mga times na ang aki talaga nagbobose. So let us see kung ano ang magayon na epekto kay ni, if there is, if any, ano ang bako magayon na epekto. So kung ang sa tuya ng mga youth, no, na i-express ninda ang sa indang sadiri towards their parents. No, we are going to talk about parents and children, no. Do you express yourself sa indong mga magurang kung anong namamatean nindo, or may pagkakataon daw na nagiging salungat ka mo sa opinion kan sa indong mga magurang? Igwa? Si Bea? Opo, igwa pong araw ka ito na minsan iba man so ipaabot kang aki sa nasabutan kang magurang. Na for example po, like
may certain disappointment na igwa so aki inside the family. Apo. Tapos ang paabot po sa magurang is natangay arog ka kan makataram sa mo na parang nangungulog ka. But in fact, you just want to be understood in a side as a child na naiiling lang kung ano so igwa sa logang household nindo. So I think yun sarap man po ito sa nagiging problem kung nagkakaroon ng misunderstanding in a household is yung nahihirapan po yung parents to reach out further kasi mas understood nila na pag sumagot yung anak, it's the other way around than the usual na sinasabi ng bata na yung talagang gustong iparating ng bata. Yes. Okay, kumbaga nagrarason ka na. 'Yun ang rason ang taramon, di ba? Kaso rin sa Panginoon nakakot magsimbag. Yes, opo. And ang usual na reaction din ko mga magurang, wala ka ng respeto. Hindi ka ng respeto. Yes. Sa mga arog kayo na bagay, no? Remember, sa mga magurang na nakaantabay po ngonyan, dakula akong pining bagay sa satuya. Kasi, ibang mga magurang, no? Not baho ka boss, na may ibang mga magurang na kapag most especially sa mga magurang kayo ito, pagka suminimbag ka talaga, they do not listen. They need the sabay nga ni, ngapod kayo ni? They need a pigdadangog. They need a pigdadangog. Reaction man. Also, sa loobin. Yes, kasi hindi kang aki, no? They need a pigdadangog. So, opinion kan aki ninda. Correct. May kinaaraman duman sa sarong bagay na pinag-restoryahan ninda. Pag suminimbag, ang gustong sabihon tulos, nagsisimbag ka na sa kuya, day kang respeto. Diba? Sa mga arog kayo na bagay. And, asailing nito, paano magkakaigwa, kung paano magmi-meet ang siring na bagay, kumbaga nagkakaigwa naman ng misunderstanding sa pagsimbag kan aki. Taka itong panahon talaga, bawal magsimbag. Pero ngunyan, may mga aki talagang nagsisimbag sa magurang. Sa iling nindo, paano da imadagit ang magurang kapag kamo mismo ma-express kan feelings nindo? Kasi baka nagkakaigwa, baka mami-misinterpret nila, baka may problema sa karakter kung paano sinabi ka na aki. Yes, okay, go ahead. Siguro sa kuya, naagi man po bagayan sa mahinahon na pag-ururunan. Kumbaga, maging open ka lang. So, sa aki po, kung sa kuya, maging open lang po ako sa magurang ko. Same as din po sa mga parent po. It takes two to tango. Kay puwan ki duwang tao na magkasinabutan, maging open nganing magkaigwa ki marhay aram ito suban po pati dyan minsan ngunyan po ang parents tas ang aki dahil na nagkakaigwa ki marhay na pag-ibahan minsan so aki nag-isolate na lang po sa sarong lugar o kaya ang na-open niya lang sa mga barkada niya bako na po sa mismong duman sa mga magurang niya po kaya siguro pareho ang parent po tapos ang aki magkaigwa ki sa kaunan niya kunyari, di ba po? Yes, that's why igwa kita ning kainang kainang pamilya mahalaga. Oo, kainang pamilya mahalaga. Sa mga arog po katong bagay po baga nasasabi ta. So mga simpleng kamustahan man lamang sa mga arog po katong paagi. Oo. Kumbaga magiging mas closer. Opo. Magiging closer ang bonding kan aki sa saindang parents. Sa magkaigwa sinda di kumbaga interventions or mga activities na mamamatayan kan magurang so aki both vice versa so aki man pasira sa magurang no sa paaging ito sabi mo Jasmine ngani day ma-interpret ma-misinterpret ngani day ma-misinterpret kan magurang dapat mamidbidan kan aki an magurang at the same time mamidbidan kan ina akan magurang ang mga aki. Exactly po. Yun. Okay. And si Say pa, Ito, pwede, sa iling nindo, paano na magkakaigwa ning misinterpretation ang magurang once na ang aki nagluwas kan sa indang sa loobin?
Nag-agree po ako duman kay Jazz na ang sabi niya, kay Puan maging open-minded kang bawat saro. Like kang parents at the same time nung mga aki. Kasi kung close-minded ko or tigi-isip mo na bako ini tama kasi ini ang kumbaga ini yung na-experience ko. Kumbaga dai magkakaugwa po ning tamang paghururon kasi nga po kumbaga uni yung tigpapaniwalaan mo and dai ko open duman sa na-experience din kang aki mo. So for you to understand kung ano yung pinanggagalingan kang aki mo, kailangan mo dangugon and kailangan mo i-understand na ito pala yung pinagdadaanan, arog pa lang Yes. ka ito. So stand niya. Kaya kumbaga ano lang, Kamusta? Kay Puhan, kamustahon mo so aki mo for you to know kung ano sabi mo gani kung sa anong pinanggagalingan kan pigsasabi ka na aki mo. Yun. Okay. Thank you very much. Ako duman sa mga reaction in the partner, ano ang usually na namamatean kang aki kapag ang magurang sarado ang isip na dangugon ka mo bilang mga aki? Bea? Go. To be honest po, isolation had been isolation po talaga yun ang giging answer ng mga kabataan kasi they were tinuruan sinda na nagdakula sa pamilya, for example na ang pamilya sinda so kakibat mo, so balikat mo sa gabos until na to the point na you express yourself na nag-express sinda, ito pala may mga chances na masasaraduhan sinda doors tapos mag-isolate sinda as part of their response to sa ginibong pag-shutdown ng parents sa kanila. Nawawara so openness na tinuro sa inhang aki sinda po. Yun. So, na ka mo nagpupuon na mag-isolate kan buhay nindo. Yes. And then, ma-open ka mo sa mga barkada nindo. Maray kung makuha nindong barkada, maray. No? Sige, Jasmine. Dagdag ko lang po sa sinabi ni Bea, may nabibuild po na wall between parent and aki. Ano yan? Paril yan o ano? Wood. May nabibuild na wall. Yun na ito. So, magiging gap. Nagakos na kang gap between kang aki tas mga magurang. Dumaan na mapuon sa paglihis kan buot ka na aki. Opo. Okay. So, arog pa lang ka nagiging isolate. Napaparayo ang buot kang aki. Okay. Ika, may dagdag ka, Miss Agripa. Sige, pang tango kasi bago ka pagkatang. Agree po kayo ka to na kapag dahil na na-express kang aki tapos ganun nga po napaparayo po yung mga aki instead na mag-aigwaning strong bond dahil nga naparayo na duman naman yung sumapapariwara so aki imbis na itaram or express o problema sa pamilya natataram sa mga barkada na sa rukman na mga daiman na yung ning Parareho, parareho na lugod ang mga payo mas lalo yan na mapapariwara kaya yun sa family talaga dapat. Yan, so any suggestion para maging strong ang bonding kan family? Bukod duman po sa sit down, siguro po sa generation namin, tigo-consider mi na ang soft parenting. Kung familiar po ka mong mga paradangog kang soft parenting, iyo po ini na imbis na bulyawan mo ang aki mo, badulan mo kapag may nagigibong sala, kaurunon mo po ang mga aki nyo. Parang muyami man pong magtukaw po kita, kaiba so aki ta, tapos saka po kitang pag-urunan ning malumanay kung ano po sa problema. Dahil po katong soft lang ang pag-parenting, mas mararamdaman kang aki na ay si mama ko, si papa ko may care sa kuya. Ayan. Mas padaba ako ni mama. Mas naiintindihan ko si mama pag arog po ka to. Yes. So, daing fear Yes, na namamatian ng aki sa soft parenting. So, ano ka mo? Pabor ka mo duman sa soft parenting? Yes po. Okay. sige may idadagdag. Ika, Justin, may idadagdag ka? Do you agree? Or wala na? Yes, I agree po duman sa mga na-share ninda. Kasi kung magpupuon po sa laog kang arong ang pagsabot, as in yung pagpadaba po na tigahanap kan sarong aki, dahil na po sinda mahanap sa luwas. Kumbaga, duman sa tigaturo nindang mga friends, na pwede man po sindang parang ma-hurt din at the same time. Pero if magpupuon talaga sa laog kang arong, kumbaga, ang aki, dahil na mahanap ki padaba,
kumbaga kulang sa life ninda. Yes, nata kamako aki mangga sa kapitbahay nindo kung kamo mismo may tanom na mangga sa likodan kang arong nindo. Arog lang ka. Example lang ano. Ararubo na naman yung Grabe, no? example ni Kuya. So ini po mga tugang pinag-uralayan ta po ini po nakabot kita rin sa puntong ini just because sa mga aki ngunyan talaga they need to express kung ano ang sa indang namamatayan towards their parents, no? So it doesn't mean palan ali po sa mga youth, no? It doesn't mean palan pag nagsimbag partner, suwail na. Suwail na o kaya day ng respeto. Oo. Oo, minsan gusto lang pala ninda ipahayag kung ano ang gusto nindang sabihon. Yes. And i-express man ang namamatayan ninda. Yes, but make it sure po mga tugang most especially sa mga aki ngunyan na sabi nga ni kumbaga it's normal na nagtataon ng simbag ang aki sa pamilya in a nice manner, Yes. diba? In a nice manner man kiraray bako na so yes, kalmado ka lang, tapos don't forget na magpo, no? So mga maray na yan, halimbawa ngaya Joanna ngaya kuano ngaya duman Joanna so so plato bako arog ka ning simbag ang iba minasimbag nailing mo naman nga mamang may pigigibo ako sugon mo na naman nga ako. Diba? Paano dapat pala nalaba si Joanna sinugo kang plato magkuha? Paano dapat? Sasabihin ko, Mama, alat po, pakatapos ka aning tiga-adal ko. Yun. Suguin na saro. Suguin mo si Boy, ito yung tigigibo. Sinugo mo so ina na sumugo kang Iba. matibay man din nga kidan yan, no? Naku naman. In a nice manner man po. Yes. Sabi partner kang sabi ni Emmy Cantar Riparip, importante ang komunikasyon sa lambang saro as in respeto. Tama po yan. Okay. Sige. Balance dapat. Sarong another changes na nahihiling nindo sa mga kaakian ngunyan compare duman sa panahon minim Ate Jen. Ano ngunyan ang nahiling din iba pang changes aside kang suaki nagsisimbag sa magurang but make it sure na in a nice way, no? Bako po duman sa bako so pabulyaw man na mga taramon. Ano pang ibang changes na nahihiling nindo? Nalingawan na nindo. Sa tingin ko po, yung pagiging independent. Independent. Apo, and dakuno ang mga aki ngunyan na nagpo-proclaim kan mga buhay ninda na independent sinda. Diba? Self-proclaim na independent. Imagine that sa mga social media profile, sa Facebook profile, for us 20 years old, may mga profile na sinda na independent woman. Diba? 20 anyos, no? Do you consider yourself as independent person kamo? Yes or no? Sa iling nindo independent kamo? 50-50. Sa tingin ko po 50-50. May mga ibang areas of life po kaya na independent and may iba man po na part na dependent manggiraray sa ibang Siyempre, tao, financially. Financially, 'di ba? Mga arog po ka to. So I conclude na still dependent pa kamo. Ade. Kasi pag sinabing Kumbaga, independent dapat buo ko. Kumbaga, dahil lang masyadong sandig sa mga magurang. Bako na yan. Bako na kita masyadong diit ma, paano ini ma? Si mama, si papa, permi kaipuhan sa mga pagdesisyon. Kumbaga, dahil na masyadong sandig sa magurang, may maski pa paano, igwa naman kitang sadiring pag Sa diring decision making. pag ang araw atong bagay, sadiring harap Pagdidesisyon. sa mga challenges Yan. na dahil na natuya kaipuhan pang iparam sa mga magurang. Oo. Mga arog po katong bagay. Okay. So, unlike kang panahon mi ni Ate Jen, anything na gigibuhon mo, anything na decision sa imong buhay, Makonsulta ka sa mga magurang. ikukonsulta mo sa magurang. So, ano ang nahihiling nindo digdi na positive and ano ang nahihiling nindong negative sa mga bagay na arog kaini na ang mga kabataan ngunyan nagiging somehow independent dain na pig-aasa gabos
sa mga magulang. Let us define mo na kung ano sa mga bagay na dependent ka mo Okay. and still dependent ka mo sa magulang, and ano sa mga bagay na bako na ka mo, kumbaga independent na ka mo. Bea, anong aspeto kan buhay independent ka na? For example, pag may gusto ming sideline, kasi as a fourth year student po pag graduating, syempre Opo. maisip mi naman na ay mi naman mag-earn, pwede diit, May sideline ka ngunyan? mahanap ki sideline. Nagsa-sideline ka? VA po, Oh, virtual assistant. Yun, But at the same time, sige, I put myself Sige daw. in a If it's position sa okay with question. you, ha? It's okay with me po. Oo. Para to better explain my point po. Oo. The good thing po, the positive na pagiging independent ko was, there are times na hindi na mahingi ba kina mama, tapos may mga times na kumbaga kaya ko na, for example, nag-handle yung mga araw-ganing bagay, kaya ko na ngayang mag-face or mag-stand. Kaya mo nagbakal ki latest na iPhone? Kaya ko nagbakal ki ding-dong. For So, example. mga babarati lang muna. no? Baka naman, ding-dong. But the negative po of independence is that mapapagod ka din to the point na you would need the kalinga of the parent, na hindi ka na maasa sa kanila, but at the same time you would long na ay nakakalungkot pala na kinaipuan ko i-train sa diri ko na arog-gani, nakaipuan kong naisip ko mag-arog gani, but at the same time makapagal to the point na kailangan ko ulit sina mama si papa na sa sobrang independent nga, for example, Dahil nasustiniran. dahil nasusustain. Oo. Kasi may mga times na may lapses ako Oo. na makaipuan ki comfort din da. Kasi Yes. di mo man kaya i-comfort sa diri mo. Yes. For example. Ay, may commitment, pico comfort niyan sa diri niya. Okay lang yan, self. Okay lang yan, self. Ano mo, self? Okay lang yan. Kaya, yun po yung naging parang the good thing and the bad thing of independence to me, na parang sa sobrang nakarelax sa sarili ko na hindi ko ma-experience yung naglalak na ako sa kalinga nila mama and papa. Tapos, at the same time, na-prefer na hindi ako maka-reach out ba sa kanila na need ko sila kasi na-train ko sarili ko and na no longer rely to them. We are talking about financial sa mo, di ba? Both. Both. Financial and emotional. Yes. Okay. Kasi, of course, as a Gen Z din, may mga need din tayo emotionally din, of course, for us to remain firm sa decisions natin. So, for me, that's how I see the negative and positive po ng independence. So minsan may pagka-egoistic ka man, nahihirapan ka mag-reach out sa inda. Na Ano ba, nafe-feel mo ba na nasupog ka? Nasupog Kasi ka. na-experience mo na maging independent tapos bigla kang madito. Yes, parang ganun po. Okay. Na sobrang so pag ma-crave ka chicken, mama, kay gusto ko ng chicken. Dahil ka na sa inda. Wow, nagkikiyo. Dahil ka na maagad. Dahil ka na maagad sa inda they know na you're earning Kaya mo yourself. na. Diba? And siguro din po is yung nabuhos na sa other siblings yung attention. Kaya that's the point na that's another picking point kung at may mga kinarog ka to na naubuhos na gabos sa nainot. Yun. Okay. Napatulala ako duman. Anyway, thank you so much, Bea. No? Let's move on kay Joanna. Joanna, in what aspect of your life masasabi mo na independent ka sa parent mo? Ngayon po na 22 na ako, siguro yung mga big decisions in life. Like what? Mga sumali sa rugby, maging coach. Nag-rugby ka? Hindi po, tag-rugby po. Yung sport po, Ah, parang yan. gano'n. Sumuburungguan iyan? Hindi po, non-contact sport po siya. Di ko yan aram. Ano, online? Hindi po siya online. Ano po, sport siya, physical sport, pero non-contact. Meron siyang tag na kailangan mo siyang kunin. Okay. Sige. Okay. Sa pag-intra mo duman sa rugby, day mo na pinag-consider sasabihon kan sa imong magulang? Yes po. Ikaw mismo? Ako nag-decide nun, tapos nalaman na lang ni mama nung kailangan ko na ng permit na para pumunta na akong Negros. Yan po. So, para sa kuya po, kaya gusto ko din na
masyado po kayang soft-hearted, kumbaga, medyo weak pa ang ano ko, ang emotionally. So gusto ko maging firm, gusto ko maging matatag. So kaya ayun, nag-take ako ng mga challenges na wala sa backup ni Ramama. Para gusto ko din na mag-grow. Kasi kapag lagi kasi niya ang si Ramama, sige kong rely. Mamahon talaga ako. Mama's girl. Yes, mama's girl po. Kaya, yun po. Ganon. Ayun. Mga So, big decisions. Mga making decisions in life. Yes po. Feeling mo ano ka na, independent ka Yes na po. naman. Okay, sige. Ginigibo mo ito because abo mong matuod na pero may mama papa. Okay. How about you, Jasmine? Sa kuya po, aluyo na po kaya akong panahon, personally ha, aluyo na po akong panahon na nag-stay. Loy-loy sa naka-microphone. Sorry. Masyado mang Di ba pag-ugo mo ng microphone? Nanggigigil siya. Nanggigigil. Okay. Aloy na pong panahon na gariday ko nakaibang mga magulang ko. Nag-board po ako since taga-uwas po baga. Apo, oh yes. Since senior high, hindi na po talaga ako nagkaklase. Kumbaga, so mga simpleng bagay na pag-asikaso sa diri ko. Dahil, ano sa mga magulang So ko. independent ka sa Opo. ibang mga routine sa Yes buhay. po, sa oral daw, sa pagluto, sa paglaba, Oo, sa pagdesisyon man nga ni Paghugas, minsan. Mga arog po atong bagay. Tapos, arog din ka to, dahil hindi aram na ano man ako sa BU. Nag-rugby ka man? Ako sa BU, nag-try mag-exam. Oo. Dahil hindi ito aram. Naaraman na lang, kang na. Nakalaog ka na? Yao na, opo. Arog po ka to. Okay. So, Justin. Somehow, igwa din king magyan na epekto kuya ang pagiging independent talaga. Kasi nakakaukod ang sarong aki na magtintog sa iyong sa dili. Yes. How about you, Justin? Ano ang, do you think sa iyong aspect of life ka independent? Feeling ko sa like sa pagklase, kay puan kung like kung may gusto akong intrahan, may gusto akong dumanan, arog po ka ito. Hindi ka nagpapaaram? Nagpapaaram man po, pero pag uli na. Joke. Ha? Joke lang. Nagdadangog ito. Nagpapaaram ka na araman nito tapos na yun daw mo yun ang mga aki. Joke lang po ito sa mga nagdadangog dyan. Hindi ka magtubuduman. Di totoo yan. Bako lang yan nangyari sa imo. Bako lang yan nangyari sa iba. But mostly, kan mga aki mo yan nagpaaram, mapaaram, maali baga kami duman sa kung sain. Magayon pala duman di. Hala, di pa nga, nag-istorya na paguli. Nag-istorya paguli. Ay, nagduman ka. Di ka lamang ngayon nagda. Di ba? May mga araw kaya. So, go ahead. Ang mga arog po ka ito na parang may mga gusto man po akong intrahan, arog ka yan. So, parang minsan, dahil muna ako naghahapot kung pwede mag-intra duman. Minsan, may mga... Anong reason mo? Bakit ay katugutan? Dahil man sa daitugutan, pero may mga tigtatao sa kuya na mga pwedeng maging consequences sa pag-intra, sa pag-join arog ka ito. So parang para sa kuya, abo kong unang madangog kung ano sa consequences. Parang duwa man sa magiging duwa yung magiging benefit. Pwedeng mas ma-encourage ako at the same time, pwede man akong parang mawaran king kusog na mag-intra duman. Confidence na mag-intra duman. Aram ko sa mangyayari. So sa way na pagiging di ko man masabi na totaling independent ako sa part. But at least nakapag-decision ka for your Kumbaga own. po, na-try ko kung ano yung nagiging ang reality kang world na arog kan sa ma-experience ko na bako pirming okay, bako man pirming bako okay. Mga arog po ka to. So, naiinot ko ma-experience. Ay, kumbaga, na-experience ko first hand. Alright. Ano sa mga Okay. Before sa theory, na-experience mo na yan, literally. Diba? Kumbaga, nainot na sa the partner. So, kung sa eskwelahan baga, lesson before exam. Yes, oo. Lesson before bako lesson eh. Naiinot sa eskwelahan, naiinot ang ano naiinot sa eskwelahan pag nagtuturo Prayer daw. Diba? Baga. Yes, baga. May lesson. May lesson muna May bago lesson. ang
nasa puro kandila ko eh. Ano nangyari kay Kuya eh. So learning, Bago ang so lesson bago nakaukod. Ano mo na? Basta yun na ito. Okay. So bilang sarong independent, kumbaga nagiging independent ka na sa ayun, sabi ni ni Jel, failure daw mo na bago ang lesson mo na bago mabagsak. Okay. So inabot kita ng oras kita mamaaram, ano pag kini actually duwa sa nabaga so changes na natakil ta pero dakulong kitang naukudan sa inda. Now balikan ta ining pagiging independent in the partner. yes. Ano ang nakuha nindo Sa sa pagiging independent? Okay, Ano lang, sige one daw. sentence lang each. Ano ang nakuha nindo sa pagiging independent? Somehow independent, Chastain. Pwede halaba po. Bahala ka. We Sa have 3 minutes na lang, 3 minutes. Kumbaga, namulat ka sa kung ano yung katotohanan sa realidad. At the same time, maski independent ka, kay puwan mo manggiraray kay parents sa kataning mo or kumbaga, suporta from your parents. So, kailanman hindi ka magiging independent. No? How about you, Miss Agripa? Ano ang lesson mo na nakuha bilang sarong independent? Pag nagbabalo-balo ka na mag-independent. Ano po, mas malawak pa pala yung horizon na pwede kong tahakin and kaya ko pala. Ganun po. So, baga na-try mo na. Yes po. Na-try mo na kisusaro. So, many things na pwede mo pang itry. Yes po. Go, go, go. Go. Bea, ano ang sa imong, may any lesson na nakuha ka kang nag-try kang maging independent or in a way na independent ka? Kung kay Joanna po, kaya ko pala. Sa akin naman po, ako pala to. Na kung kaya ko, means nakikilala ko yung sarili ko, yung capacity ko. At the same time, mas na-expand ko pa yung ano pa yung gusto ko makuha at saka ma-reach sa life. So, knowing yourself better, di ba? How about you, Miss Jasmine? Simple lang po. Nag-aabot man ng aldaw na may kaluyahan ka, kaya kay puwan man giraray kang mga kalinga kang ibang tao. No man is an island. No man is an island. Yes. Okay. Very good, ano? Dako na kitang nakudan yun yan. Magayon, they are graduating student, and hopefully partner pag tapos kang graduation nila, mas malawak pang sa indang mga realization in life bilang sarong tao and maging marhay na kapamilya. No? Yes. Opo. So, sige, quick bation tang sa tuya ng mga magulang. Parents. No? May nagpapabati didi kay Bausing, Jasmine, Arbelia Cervantes. Yun. May fan ka na agad. May fan na? Friend ko po yan from UWAS. Marita, nakasubaybay man sa mga taga-UWAS. Abot man pala ng radar ka aning DCGB. Of So course. anyways, maray na hapon po sa mga paraan tabay, lalo sa mga magulang ko dyan sa UWAS, sa mga friends ko, and sa mga subscriber ko sa, may YouTube channel. May YouTube channel. Joke lang. Sa mga nakabistado sa kuya, maray na hapon po. Okay. Bea? Ayan, binabati ko yung Nunez family sa Bugtong, kay Papa sa tindahan, kay Mama sa school, at kay Ate and Kuya sa work. Ayun. Miss Agripa? Hello sa mama ko, Mama Melaline, Papa Alden, Lolo Rodrigo, and Mama Diling sa mga taga-Maslog. Hello, hello! Lolo mo pala si Rodrigo? Ayan. Justin, go ahead. Maray na hapon. Hello dyan sa mga taga-Bugtong, sa pamilya ko sa Family Escobar, dyan sa Bugtong and sa Daraga. And yung mga kaklase ko, yung friends ko dyan na nag-intern man, ingat ka mo, Pirmi. Yan. Batiyo ko man si mama ko. Artista na ako. May ada si May Jasmine. ad ka. Go ahead. Go ahead. Jasmine. Nag-mention kasi daw kay mga apelido. I-mention man ako. Bausing family, Tebes family, Red,
Ayun man lang po. Ayan na. Ano na kita ni BP? Okay, muna kay Ate B. Rodriguez sa Flora, si Kuya King Reynaldo, si Lan Barceliano, asin sa iba pa po na nakaantabay. Yan. Sige, thank you so much sa Induga Boss. Salamaton sa Indo. Very Ano? good. Hopefully, magka-istoryahan pa kita sa mga masunod. Ano? O sa mga followers mandaan ni Joanna sa IG, sa Instagram. Ayan na. Okay. Yan na si Sige, BP. partner. Naglalakaw-lakaw na si BP. Sige, nakaibata po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flores sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabalo sa pagantabay, bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwanag